Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wasyukrulillah. والذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. Segenap pengurus Masjid As-Sultan, Kecamatan Peranap yang kita hormati, pengurus pembangunan, pengurus wirid pengajian, bekerja sama juga dengan Ikatan Remaja Masjid, panitia peringatan Hari Besar Islam. Kemudian yang kita hormati aparatur pemerintahan, keluarga besar Kecamatan Peranap yang hadir atau yang mewakili, kemudian aparatur pemerintahan kelurahan atau yang mewakili, bapak-bapak RW, bapak LK, bapak RT, yang kita muliakan, alim ulama, cerdik pandai, niniak mamak, pemangku adat, yang dituakan sehari, ditinggihkan selangkah. Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda, remaja, anak-anak kami, seluruh kita yang hadir dalam acara semangat menyambut, memeriahkan Tahun Baru Islam 1443 Hijriah. Mudah-mudahan, insya Allah, kita yang hadir, acara kita ini menjadi salah satu cara agar rahmat berkah Allah turunkan ke negeri kita ini. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kita hari ini masih bisa mandi sendiri. Kita tidak tahu kapan kita akan dimandikan oleh orang lain. Yang hadir malam iko, yakin ambo tadinyo mandi sendiri. Bisa jadi besok pagi awak dimandikan, Bapak dan Ibu. Hari ini kita masih sanggup solat sendiri. Kita juga tidak tahu kapan kita akan disolatkan oleh orang lain. Kita masih berjalan tadi ke masjid ini sendiri-sendiri, artinya kita melangkahkan kaki pakai sepeda motor, kita juga tidak akan tahu kapan kita akan diperjalankan oleh orang lain. Lalu bagaimana, Pak Ustaz? Renungkanlah baik-baik bahwa kita hidup malam ini tidak lepas dari nikmat karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak-banyaklah kita bersyukur agar nikmat yang Allah berikan terpakai demi menambah bekal amal soleh yang akan kita bawa pulang ke kampung akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kami diminta untuk memberikan ceramah di Kecamatan Peranap. Beberapa pekan yang lalu dihubungi oleh saudara Jeki. Ambo sampaikan, ambo ado jadwal yang tidak jadi di Inhil, Tambilahan, 3 hari. Kalau bisa nanti, mako kondisikan. Oke, Ustaz, siap. Mako sampailah Ustaz Bombom ke Peranap pada malam iko. Malam tadi kami di Musala Al-Muqarrabin. Malam iko di Masjid As-Sultan, masjid kerajaan, Bapak dan Ibu. Sultan itu raja. Kalau tengok wajah, memang apak ko calon-calon raja nampaknyo. Raja di rumah tanggo maksudnyo, Bapak dan Ibu. Alhamdulillah. Jadi, Bapak dan Ibu, kalau disebut Ustaz Bombom, ambolah Ustaz Bombom tu. Asli orang Kabupaten Kampar, Kecamatan Kampa. Kami di sana, di Kampa itu, itu je namo, Kampa, Kampa Timur, Kampar, Kampar Lamo, Kampar Baru, itu-itu namonyo. Jadi, kami asli Kecamatan Kampa, Kabupaten Kampar, Desa Pulau Rambai. Kalau di Peranap ko, yang dari Pulau Rambai ado Acu Ap namonyo. Yang jual ikan itu kalau ndak salah. Lai tontu dek apak dek amaknyo? Nan tontu, tontu juo, nan tido, tido juo. Ha, lai tontu dinyo. Tu asli wong Pulau Rambai juo. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, jadi Ustaz Bombom itu namo semenjak kecil, jan sogan-sogan leleh. Kalau jumpo nanti, ado video ambo di YouTube, di Instagram, di Facebook, jan takajuik. Memang namo ambo tu Bombom, ndak babuek-buek doh. Memang itu namonyo. Ha, jadi ndak salah. Kok ado anak-anak mudo nak curhat, curhatlah ka Ustaz Bombom, ndak apo juo doh. Kok ado nak babini bagai kan? Tu nak mancari calon, cando apo calon Ustaz? Lai ado dinyo Ustaz nan ompek tu. Agamo mantap, haroto banyak, keturunan jagok, nyo ancak. Kalau ado, ndak kanan ben ka sanak adonyo dah. Nah, itu ajo adonyo. Ha, tanyolah. Curhatlah, tengoklah, insya-Allah. Jadi, Bapak dan Ibu, dengan rahmat Allah kita dipertemukan malam ini. Semoga pertemuan kita memberikan manfaat. Apa yang kami sampaikan membangkitkan semangat kita berubudiyah kepada Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ustaz lah babini? Olah. Sowang. Bini partamo ambo wang Air Tiris. Kaduo alun leh. Memang yang partamo, yang kaduo alun. Amak itulah. Ndak bisa mandonga kato-kato satu duo kono. Sakik atinyo langsung. Memang yang partamo, Mak. Bukan berarti kok itu yang terakhir. Ha, kalau meninggal ambo sok pagi, itu yang terakhir. Tapi kalau lai jo iduik ambo 20, 30 tahun, alun tantu leh. Wak tengok je lah sok. Ha. Ya. Poniang wak eh, nan mudo-mudo kini ndak amuah babini doh. Ha. Awak nan tuo ko. Ha, itulah pokoknyo kan. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah. Anak-anak ustaz, remaja, pemuda, bapak dan ibu, ingat, Ustaz Bombom tadi malam lah sampaikan di Musala Muqarrabin. Yang tahun baru kita tu ikolah. 1 Muharram itulah tahun baru awak. Kalau bisa, semangat acara iko dimeriahkan lagi. Jan tanggung-tanggung. Memang kini kondisinyo, Ustaz, pandemi, oke, it's okay. Tapi kalau nanti, mudah-mudahan pandemi ini cepat berlalu. Amin. Kalau lah 4 tahun nanti awak lah bebas, lah mantap, lah bersih, mako acara keagamaan seperti peringatan Muharram ini luar biasakan. Ini syiar Islam, Bapak dan Ibu. Jan takuik-takuik managakkan syiar Islam. Iko bentuk upaya kita agar anak-anak umat Islam hari ini jangan salah kaprah. Pas tahun baru Masehi nyo, mati-matian nyo kokin komai pai marayakannyo. Banyak yang meninggal malam tu di jalan kecelakaan. Bebas sebebas-bebas malam tu doh. Jam 12 malam ditunggu, manengok letusan kumbang api, siap kumbang api malatuih tu ka mano nyo? Pai bazina, Bapak dan Ibu. Indak pai ka masajik doh, pai bazina. Itulah yang salamo ko terjadi di nagari ko. Bahkan mungkin anak-anak mudo Peranap ko sampai di Pekanbaru. Bisa jadi. Makanya kami ulangi, untuk acara keagamaan, support, semangat, nan mudo-mudo, remaja, pakai mereka. Nanti usaha kita akan ditanya oleh Allah, apa yang kalian lakukan agar anak-anak kalian tidak memperingati hal yang tak baik? Apa usaha kalian, Bapak Ibu urang Peranap? Mako dijawablah oleh orang tua Peranap besok, kami buek acara 1 Muharram menggelegar, ya Allah. Kami undang ustaz dari kabupaten lain. Kami buek snack sebanyak mungkin. Kami undang qori lain dari tompek lain. Luar biasa. Tapi kalau ado juo anak kami yang salah langkah, lebih memeriahkan tahun baru 1 Januari, kami ndak tontu doh, ya Allah. Itu kelalaian kami. Insya Allah selamat nanti Bapak dan Ibu. Usaho awak lah ado. Tapi kalau ndak ado usaho doh, hancur anak-anak ko nanti, maninggal awak antah lai dibuek antah indak bisuak ko lai. Kalian buek tu, jan sampai lah ndak kalian buek lai. Lah abih dek kalian snack, den diam di kalian nyo. Kalau bisa, acara-acara keagamaan macam ko pakai makan basamo awak kalau bisa. Makan basamo tu erat hubungan batin, Pak, lahir batin. Baadu-adu lutuik makan tu erat hubungan awak tu. Mako apo kecek urang tuo-tuo dulu, takonang dokek yang maninggal, doa dikirim. Kalau ingat samo yang hidup, makan basamo boh. Mako awak macam-macam ko makan basamo sesekali. Buek hidangan Perancis di luar tu. Ustaz, ado dongau kaji, Ustaz, masjid ndak buliah ado makan doh. Topek, masjid ndak boleh dimakan, Bapak dan Ibu. Jan ado lo yang makan masajik lah. Tu ndak uang tu doh. Tapi kalau makan di masjid, tak ado salahnyo. Itulah fungsi masjid tu harus tantu di umat Islam. Apak amak kecek masjid ko cuman tompek salat, tompek wirid. Masjid itu juga tempat untuk orang nikah kawin, nikah, Bapak dan Ibu. Urang manikah di masjid. Mantapnyo di masjid nikah tu. Jan sangko masjid ko untuak salat ajo. Ancak untuak manikah di masjid ko. Nabi manyambut tamu dulu di masjid. Kalau ado tamu-tamu dari luar, itu disambut dek Nabi di masjid. Awak kini wak sangko jo masjid ko untuak salat. Mako urang kini alergi ka masjid. Bahkan urang kini labiah sonang lai nyo ka musala pado ka masjid lai. Ndak tantu dinyo masjid tu doh fungsinyo. Nah, nanti Ustaz Bom Bom sampean. Pokok masalah 1 Muharram ko, sumangek lai bisuak lai. Kok banyak yang ndak hadir ko nampak di ambo? Atau lah banyak yang maninggal? Mano Pejo Ojang? Oh. Dah lah, ndak apo doh, kalau sakik kito doakan mudah-mudahan sehat. Amin. Kalau nyo takuik, mudah-mudahan kito doakan jan takuik juo lah. Amin. Ha, kan mati jawabnyo Bapak dan Ibu. Di masjid mati, di rumah mati jawabnyo. Ha, di rumah sakik mati juo nyo. Ha, makonyo jan gara-gara itu. Insya Allah, itu kito jadikan motivasi awak. Baik, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, "Man tasabbaha biqaumin," siapa yang ikut tradisi suatu kaum, "fahuwa minhum," maka dia sama dengan mereka. Anak-anak kita yang dulu sering ikut memeriahkan 1 Januari, letus kumbang api, kekian kemari malam mabuk-mabukan, berzina, maka mereka itu sama dengan mereka. Dengan orang non-muslim, memang tidak masuk ke gereja, mereka tak masuk ke kuil, mereka tidak murtad, tapi perangai anak-anak awak sama dengan perangai orang-orang anak non-muslim, Bapak dan Ibu. Hancur anak-anak awak ko bisuak. Hidupnyo ndak dengan caro hidup Islam leh. Ado juo untuang corona ko. Kalau ndak corona doh, badontuang-dontuang organ. Cek, cek, cek. Iyo. Lah ado corona, ndak wang baorgan-organ kini leh, Pak. Ndak ado band-band leh. Tiok malam dulu acara mabuk-mabukan anak-anak mudo tu. Ado juo untuang ciek corona ko ruponyo. Ndak, apo jo salah dah kan. Kalau ndak anak mudo ko lah bebas lah minta ampun no. Nah, kalian jan buek-buek. Acara yang kan dibuek tu acara keagamaan. Siapo yang ulang-ulang tahun, jan pakai lilin. Tu ndak boleh basadakah, Ustaz? Boleh. Buek bakso, buek miso, buek sate, undang kawan kalian sasamo godang, bawa makan anak yatim, sedekah. Ndak usahlah pakai bunyi-bunyian, ndak usahlah pakai balon-balonan, kue pakai lilin, tak usah. Ndak usah ambuih-ambuih lilin. Apo salahnyo ndak diambuih lilin tu? Ko sudah dibakau, diambuih lo baliak. Lah kuang korojo awak, Bapak dan Ibu. Kuang kojo namo nan cini tu dulu. Bakau ambuih, bakau ambuih. Nah, dah ngaunyo, jan ambuih lilin suak. Happy birthday to you. Apo minta, apo mintaknyo amaknyo? Minta tas baru. Dapek langsung tas baru esok pagi. Ulang tahun amaknyo, ambuih juo lilin. Happy birthday to you. Apo minta, Bu? Nyo. Apo minta, Ama? Kato laki. Tas kulik boyonyo. Tas kulik. Dapek langsung. Bisuak ulang tahun lakinyo, ambuih juo lilin leh. Happy birthday to you. Apo minta, Bang? Rahasia. Rahasia. Apo minta? Rahasia. Rupo abang nak babini duo ruponyo. Tengoklah gara-gara lilin tu bisuak. Manyosal amak bisuak mambuek lilin tu. Sanapak ko lah mawek-awek ah lah kajonyo. Ha, lah, jan buek-buek lai. Kalian jan buek-buek dak? Ha, kalau nak merayakan, sedekah je lah. Bawa anak yatim samo urang makan, kawan-kawan. Bersedekah, minta doa. Insya Allah berkah itu. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah. Ustaz Bom Bom buek kaji peringatan Tahun Baru Islam 1443 di Masjid As-Sultan, Kecamatan Peranap. Kaji kita tak lepas dari tiga hal. Memeriahkan Tahun Baru Hijriah di tahun ini, 1443, pelajaran pertama yang akan kita ambil adalah kita mengingat dan mengenang bagaimana keadaan sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berjuang berhijrah menuju Madinah, Bapak dan Ibu. Porlu wak konal, porlu wak dongau curito Nabi hijrah tu. Kok tun sonang Nabi tu hijrah ka Madinah. Kok awak sangko Nabi tu langsung jadi wong godang. Nabi tu tinggal di Makkah. Kono boikot, kono teror. Sampai-sampai cerita teror itu, Bapak dan Ibu, sebelum Nabi berhijrah, 14 pemuka kafir Quraisy musawarahnyo, rapatnyo di Darun Nadwah. Apo isi rapatnyo? Rapat pagi itu dipimpin oleh Abu Jahal. Abu Jahal ni ketua dari qarni-qarni yang akan menghancurkan jalan dakwah Nabi. Ikolah tokoh-tokoh yang tak sonang dengan Nabi, Pak. Abu Jahal pimpinannyo. Apo kecek Abu Jahal musyawarah pagi Kamis itu, sebelum Nabi hijrah? Ah, dikumpun kami di siko ko, dah, nyinyo. Anggaplah Minang waktu itu, kan. Kebetulan Abu Jahal ko pandai le bahaso Minang. Antu Uda Jahal namonyo, ya ndak? Kalau wang Ocu, Ocu Jahal namonyo. Apa alasan kami dikumpulkan, wahai Abu Jahal? Abu Jahal itu dipanggil Umar bin Hisam. Namo asli Abu Jahal tu Umar bin Hisam. Kalau Abu Lahab, itu Abu Lahab tu namo keren, Pak. Namo asli Abu Lahab, namo di KTP-nyo tu Abdul Uzza. Memang dulu ndak ado KTP leh. Cuman namo aslinyo itu Abdul Uzza. Kalau Abu Jahal, Umar bin Hisam. Kalau Ustadz Bom Bom, Samsuwardi. Nah, itu. Sehari-hari Ustadz Bom Bom. Kalau di KTP, Samsuwardi. Samsu matahari, Ardi bumi. Nah, itu namonyo matahari bumi, Bapak dan Ibu. Ndak rokok Samsu di bumi ko doh. Bapak kadang-kadang yang merokok rokok Samsu, Ustaz ko. Ha, macam itulah Umar bin Hisam. "Hei Umar, Umar bin Hisam, kenapa engkau kumpulkan kami pagi ko?" Apo jawab Umar bin Hisam? "Ambo kumpulkan kalian, wahai pembesar-pembesar suku yang ada di Makkah, bagaimana sikap kita terhadap anak ingusan ini?" Siapo anak ingusan tu, Abu Jahal? Umar. Siapo lai kalau ndak Muhammad lai nyinyo? Muhammad anak ingusan tu, yang badakwah ko kin komai, yang nak mambuek agamo niniak moyang awak hilang, dikikis, yang selalu manyampaikan ketuhanan, tentang ketuhanan untuk menyembah Tuhannyo. Kan wak apokan Muhammad gogoh? Kalau Muhammad iko dibiarkan, dipalope, kalau baso awak, abih suah di Mokah go. Pindah ka inyo sado agamo. Macam tu Abu Jahal tu mangompor, Pak. Ruponyo mangompor-ngompor ko lah ado zaman Abu Jahal ruponyo. Mako masyarakat siko yang tukang-tukang kompor tu panggia je lah Abu Jahal tu. Yang suko mangompor tu. Nyo memang Abu Jahal ko lah lamo tukang kompor ko leh, Pak. Amak jan jadi tukang kompor je ndak? Eh, apo ndak dapek bantuan? Ah, tu tukang kompor tu. Lai dapek bantuannyo, tukang kompor tu, Bapak dan Ibu. Rupo yang tukang kompor itu dulu Abu Jahal. Lah, siap-siap bisuak dipanggia Abu Jahal, siap acara ko. Ha. Mandanga lah kompor Abu Jahal, ruponyo Abu Jahal ko mampandai mangompor, Pak. Ndak sakali tu ajo nyo mangompor, dulu waktu Isra Mi'raj dulu mangompor jo nyo. Sukses hasil kompornyo. Gosang apinyo, Bapak dan Ibu. Langsung dimakan dek anggota rapat tadi. Oh, parah ruponyo Muhammad ko yo. Nunjuak tangan surang. Siapo yang nunjuak tangan? Abul Aswad. Abu Jahal. Yo, silakan. Kalau menurut ane, kalau menurut ambo, menurut aye, ah, tu baso Batawinyo. Menurut aku, itu di Rahul, Pak. Kalau di Peranap ni, menurut saya dak. Deyen, awak samo je banyak. Kalau menurut Deyen, Abu Jahal, kalau menurut Deyen, awak tangkap Muhammad tu malam, poi wak malam ka umahnyo. Hei. Hei, hei, mandang kami. Ko kami lah cito-cito manangkok kami ko. Mandang jo Ustaz. Labi snack inyo main lah. Ustaz smackdown kalian beko. Mandang ko mai dongan ceramah ko. Apo kecek Abul Aswad? Awak tangkoknyo Abu Jahal, malam tu awak sikap jo pik malam. Rupo jo pik malam ko lah ado juo dulu ko sen ko, Pak. Ndak kini je ado ko doh. Oh, sen ko usulan Abul Aswad. Wak jo pik malam Muhammad, wak ikek ka matonyo, du kain, wak antarkan inyo sajauah-jauah dari Makkah, tan sampai di ujuang Peranap tananyo. Anggaplah Peranap ko ado dulu kan itu. Wak antan jauah-jauah di Makkah, jan sampai tontu jalan pulang. Itu kecek Abul Aswad. Wak tinggalkannyo di situ. Bialah matinyo di kampuang urang. Kok dimakan dek binatang buas, dibunuahnyo dek urang ditu. Itu usulan Abul Aswad. Bayangkanlah dek apak, dek amak. Mako, kalau ado urang Peranap ko, ado usulan, antannyo ka Daek tu nanyo. Ha, itu samo do Abul Aswad tu nan itu tu. Itu mengasingkan urang tu ndak elok doh. Jan diasingkan lah. Apo jawab Abu Jahal? Oke, Bapak dan Ibu. Wak sangko Abu Jahal ko bongak. Memang arti Abu Jahal tu bongak. Bodoh. Abu bapak, Jahal bodoh. Namonyo jo ajo artinyo bapak bodoh. Ruponyo Abu Jahal ko codiak minta ampun, Bapak dan Ibu. Codiak tu Abu Jahal ko. Codiak podong Peranap tu lah. Ha, dongon dek apak dek amak codiak Abu Jahal ko ah. Usulan waang Abul Aswad. Ndak masuak tu donginyo. Ndak mantap doh. Apo be tu ketua? Oi, oh, bedangnyo. Muhammad tu banyak fansnyo tu. Fans. Banyak followernyo tu nah, bedangnyo nyo. Amak nak kena beda mak follower dah. Follower ti penggemar baso awak, aduh. Makonyo pakai Instagram le, beda mak. Follower tu Instagram, ha, yang menggemarnyo, penggemarnyo. Banyak tu fansnyo tu, followernyo tu. Nanti, kalau diantarkan Muhammad ka tompek nan jauh, nan dak tontu jalan pulang ka Mokah, jangan-jangan waktu hidup di kampuang itu, banyak kawan dapek, banyak urang manolong inyo, baleknyo ka mai, dibawa pasukan, bapawang, kalah awak bisuak. Di apo? Muhammad itu mudah bakawan, sonang urang duinyo kalau bakawan, Bapak dan Ibu. Itulah diakui dek Abu Jahal tu. Koson Muhammad ko urangnyo luar biasa, Pak. Makonyo contoh Muhammad ko nyeleweng bakawan tu awak. Mano nan ndak pandai bakawan tu, itu parah tu. Nah, diakui dek Abu Jahal. Abu Jahal mangakui Muhammad tu punyo sifat yang mudah bergaul. Sonangnyo bakawan, ditemo di kalangan mano pun. Itu harus dicontoh di umat Islam. Makonyo awak bakawan wak di kampuang ko, jan balawan juo. Ko banyak urang kini nak balawan jo kojo. Saleh bakawan, kakadang lah dituncik jo awak. Ko dibawa lo urang balawan leh. Abih dah mak tunciknyo. Ah, tu main ludo tu. Makonyo main cacakali leh, tontu lo dek awak. Ha. Mako-suiknyo kenal ajo. Lah, tu Abu Aswad, ndak bisa. Ide ente ndak bisa doh. Bahayo nanti tu. Muhammad tu disukai di mano-mano. Gagal usulan Abul Aswad, Pak. Ndak temo dek ketua Abu Jahal tu. Nunjuk tangan nan kaduo. Ketua, ha, silakan, Abul Bakhtari. Manuruik ambo, ketua, manuruik deyen, ko usulan deyen ko. Apo usulannyo? Awak tangkap Muhammad tu, ketua, wak masukkan ka dalam kerangkeng. Ya? Wak lotakkan di sampiang Ka'bah. Jan dikasih makan, jan dikasih minum. Biar nyo mati dalam kerangkeng penjaro tu. Itu usulan den tu nyo. Itu usulan Abul Bakhtari, Muhammad ditangkap, masukkan dalam kerangkeng, di penjaro, jan kasih makan, jan kasih minum, sampai mati. Direnungkan dek Abu Jahal. Dek Abu Lahab, Abu Lahab pun kok bapikia, ndak bisa tu doh. Ndak bisa. Usulan ente tak bisa, berbahaya. Apo masalahnyo, ketua? Kalau usulan ambo tu, apo kecek Abu Jahal? Eh, Abul Bakhtari, lai tontu dek waang. Muhammad tu di Mokah ko sukunyo godang, sukunyo besar, inyo keturunan Bani Hasyim, banyak pamilinyo di Mokah ko. Contoh di Peranap. Suku nan godang di Peranap tu ado tigo. Iyo ndak? Tamasuak suku Domo. Iyo. Eh, Piliang Domo. Ndak tio godang tio kocioknyo. Ndak banyak suku nan godang di Peranap. Macam tu di Moka dulu. Di Moka tu banyak suku, tapi nan godang suku Bani Hasyim, keturunan Nabi tu godang sukunyo. Apo kecek Abu Jahal? Kalau nampak nanti dek suku inyo, anak cucu kemenakan dunsanaknyo Cercenda, Cercenda lo beda maknyo, cucondo, tersiksa, sengsara, tersakiti. Kalau nampak Muhammad tu susah nanti dalam kerangkeng, ah, manuntutnyo, powang awak di Makkah, kalah, sebab suku Muhammad godang di Makkah, ndak bisa doh, powang bisuak kalah awak ko nyo. Macam tu hebat Abu Jahal tu mambaco cito. Sapo nyo buiknyo bongak leh? Jagok tu Abu Jahal ko, Pak. Itu sabuiknyo bongak. Ko usulan nan paling gawat kia. Nyusul lah ketua de leh, induak ongkang Abu Lahab. Apo lah payah-payah leh Muhammad pajik ingusan nun. Apo usulan kalian? Apo usulan ketua? Pai wak malam ka umahnyo beko, wak dodos kali kapalonyo nyinyo. Tu usulan Abu Lahab, Bapak dan Ibu. Wak bunuh kali Muhammad tu, wak cincang kapalonyo, wak bunuhnyo kali, wak tusuk langsung dadonyo, wak penggal lehernyo. Itu usulan Abu Lahab. Taponuang anggota yang lain. Mak, mak, tu bapo caro kalau sampai diselidiki dek KPK? KPK lah ado jo waktu itu tu, Pak. Yang mano alun cando kini leh. Ah, kalau dulu memang mantap KPK tu dulu. Tu kalau sampai diusut, kalau dicari tahu, apolah kang dek bongak ko ngusul bodoh. Ih, jan sawang urang mambunuah. Sasamo wak bunuah Muhammad tu. Wang catuak sakali den catuak lo sakali. Ang catuak siko den catuak lo. Ruponyo Abu Lahab mangajarkan sistim keroyok, Bapak dan Ibu. Kalau lah dikeroyok, ndak bisa dek hukum leh mandeteksi leh. Ndak bisa leh, itu masa nomo. Ruponyo keroyok ko lah lamo ko san diajau dek Abu Lahab leh. Mako kalau ado di Peranap ko main keroyok, sok tu Abu Lahab majau siko tu. Jadi ko keroyok lo urang leh, Pak. Memang kalau dikeroyok ndak bisa ditangkok doh. Masa manghukum. Kosan tu Acu Lahab, kosan majau tu. Apo nyinyo nan lain? Memang masuak usulan sanak ko sanak nyinyo. Memang mantap nyinyo. Usulan Abu Lahab tu dipakai, Bapak dan Ibu. Nabi Muhammad, apo keceknyo? Tu bilo wak eksekusi kali? Bilo wak buek? Apo kecek Abu Lahab? Malam beko langsung wak bunuah kali. Malam nanti, kosan Abu Lahab sedang mengajarkan kepada masyarakat Kecamatan Peranap, Abu Lahab ajo yang cilako sorau untuak mambuek nan buruak kosan ndak banyak cito doh, Pak. Gaspol kali nyinyo Abu Lahab. Awak kalah dek Abu Lahab. Awak mambuek nan elok je, tunggu lu, tunggu lu, tunggu lu. Abu Lahab untuak mambunuah, malam beko wak bunuah kali nyinyo. Kalah awak dek Abu Lahab ko. Ha, ko untuak mambuek nan elok tu, jan banyak no pikia. Buek lansuang. Gaspol. Mo lah masajik wak wirid, mo. Mo lah pai takziah, mo. Mo lah nyongok sakik, mo. Ha, tu ndak kalah dek Abu Lahab tu doh. Ko ndak doh, mo lah ka masajik. Ah, tengok lu nyinyo. Abu Lahab mambunuah lansuang kali pai kali. Malam beko bunuah lansuang Muhammad tu nyinyo. Macam tu Abu Lahab, Bapak dan Ibu. Lansuang digaspol kali, ya. Ha, jan kalah dek Abu Lahab. Jadi, kalau ado wirid-wirid suak leh, lansuang kali. Ustaz Bom Bom suak ka Peranap baliak, bapo wak buek acara, lansuang kali. Tu ha tu. Tu selamat dari sifat Abu Lahab tu. Kadang banyak lo, tengok lo, tengok lo. Apo tengok-tengok, Ustaz tu lah kau main makan itu. Lah, malam nanti Muhammad kan dibunuh. Ruponyo, mereka yang sedang rapat tu ditengok dek Jibril, Bapak dan Ibu. Kosan lah direkam dek Jibril kosan. Eh, ko kosan ko jon sanak, yen sanak, yen nyinyo ndak. Lah disoting dek Jibril, Bapak dan Ibu. Lansuang dilapor kek Muhammad. "Muhammad, kamai, tengok kia rekaman. Tengok. Allah perintahkan engkau malam nanti OTW, pindah ke Madinah, bangkek ke Madinah." "Kenapo, Jibril?" "Pagi tadi pembesar Quraisy lah musyawarah bahwa engkau akan dipenggal malam iko," nyinyo. Kia tengok dang kia video kia nyinyo. Eh, ndak pakai HP cini ko doh, Pak. Dan salah paham lah dulu lah. Ruponyo dilaporkan dek Jibril. Mako turunlah perintah untuk pindah ke Madinah. Langsung Nabi datang ke Abu Bakar. "Abu Bakar, ya siap. Nanti malam wak OTW, Abu Bakar." "Ka mano?" "Ka Madinah." "Apo dek copek?" "Kalau ndak kapalo den dipenggal." Langsung Ali bin Abi Thalib di umah, langsung diajak. "Ali, kami ndak mungkin bangkek doh. Dikoja kami beko di jalan, dikejar. Cam mano? Bisa ndak engkau gantikan tompek lolok ambo? Supayo kami bisa dulu bajalan. So, nanti urang apo ko nak mambunuah ko dikelabui dulu." Bayangkan, Abu Bakar minta tolong. Pertanyaannyo, apo di Abu Bakar Nabi minta tolong? Padahal nan kuek itu Umar bin Khattab, Bapak dan Ibu. Apo di Abu Bakar minta dek Nabi? Apo ndak Umar? Nabi kan manompuah jalan ka Madinah. Di jalan beko banyak perampok, banyak nan ndak sonang, banyak binatang buas. Kanapo ndak nan kuek dibo Umar bin Khattab? Umar bin Khattab jankan manusio leh, antu jin takuik ka Umar bin Khattab tu. Takuik, Pak, jin je setan takuik ka Umar tu. Jankan manusio leh. Tapi ndak Umar nan dibo dek Nabi. Apo dek Abu Bakar piliah eh? Ruponyo, untuak manompuah hal-hal seperti poi ka kobun, pogi ka tompek-tompek ko yang alun awak berpengalaman, ancak juo urang nan lah tuo dibo, Pak, yang berpengalaman. Tu porlu di kampuang awak pakai urang tuo-tuo. Ndak bisa dek nan mudo-mudo mambina nagari ko bau doh. Dulu urang tuo tu makan garam pun awak leh, mako jan ditinggaan urang tuo nan tapakai-tapakai dulu. Porlu tu urang tuo tu. Ha, batul. Amak ko copek bana nyabuik batul. Memang batul. Ilai, ilai batulnyo. Lai, makonyo jan pernah maninggalkan urang tuo. Kok ado musyawarah, bo niniak mamak, bo nan tuo-tuo di kampuang, jan sok-sok hebat lah wak leh. Kok kuliah sampai S2, untuk masalah condo apo go bakobun di siko, condo apo mambukak lahan di siko, macam apo keadaan go tanah yang ado di sinan, yang ado di kobun itan, ndak kan tantu dek awak doh. Condo apo dulu di siko, sabalun dibuek masjid, ndak kan tantu dek awak doh. Mako, urang tuo tu lah yang bisa mambarikan pandangan, Bapak dan Ibu. Makonyo dipiliah dek Nabi Abu Bakar. Ndak urang bagak piliah dek Nabi doh. Porlu juo urang pok codiak bundiang yang berpengalaman dibo manompuah sasuatu tu leh. Kalau Ustaz Bom Bom, Abu Bakar, Umar dan Bor nan lai bagak tu. Malah Umar je dan bangkek wak OTW ka Madinah je dan. Mano nan ado beko cincang je lah lansuangnyo mo. Umar ndak banyak cito doh, Pak. Kurang sonang putuih palo kali. Tu Umar. Tapi Nabi ndak Umar pakai, Abu Bakar. Kemudian, anak mudo di mano lataknyo? Ali. Kosan Ali dimintak dek Nabi, "Ali, kamai. Mau ndak engkau manggantikan tompek lolok ambo dulu? Ambo supayo lai bisa maulur wakatu lari, sebab kami dikoja nanti kalau ketahuan. Sekarang gantikan tompek lolok aku dulu, tompek lolok deyen, supayo nanti urang dikelabui, kami lah jauah bajalan." Apo kecek Ali? "Siap, Muhammad Rasulullah, mai digantikan tompek lolok engkau." Padahal Nabi kan dibunuah, Pak. Ali sanggup manggantikan tompek lolok Nabi. Kan dibunuah Nabi tu, bisa dek Ali manggantikan tu, tolok dek Nabi. Cubolah suruah Ustaz Bom Bom dek Nabi. "Ustaz Bom Bom, Bom Bom, lah ambo ganti tompek lolok den. Den kan dibunuah malam ko." "Ndak, ndak, ndak, mintak maoh den, ndak ado, ndak. Ndak namuah doh Muhammad, ndak ado. Ndak, ndak gora-gora ko doh, nak iduik je nampak ko doh, den." Kosan Ali ndak doh, Pak. Tu titiak Ali ko porlu. Anak mudo. Yang bermental tu anak mudo di kampuang. Mako anak mudo dipakai di kampuang ko, kok ndak abih usak kampuang ko suok. Kanapo bisa rusak nagari? Bukan dek ulama ndak ado, bukan dek ustaz ndak ado. Rusak suatu negeri karena anak mudo tu lah rusak di kampuang tu, Bapak dan Ibu. Mako anak mudo tu dibolo elok-elok. Ki Ali contoh, nan sanggup manggantikan tompek lolok Nabi tu Ali tu tio. Anak mudo yang cerdas, yang bermental. Ha, bapo? Tawi. Sampai jam barapo ko? Ndaknyo ambo lai jo lolok ciko nyo, bialah lamo ketek kan ni, tio. Ndak ambo baliak ka Kampar dalu doh. Aman dengan nyo bapak dan ibu. Tolok deh wang Peranap ko jam 12, jam 12 kan ambo gaspol ko, ko. Ha. Tapi kalau ndak tatangguang le, ha, sobuik capek mo. Kalau ado yang mocik-mocik kaki beko tu ndak ado doh le. Nah. Kalau nampak deh ambo tigo urang beko mocik-mocik kaki, ambo tutuik je le. Ha. Lah, Bapak dan Ibu, singkek cito. Singkat cerita, Nabi keluar berangkat bersama Abu Bakar naik ke bukit, sementara urang Quraisy mangaliliang, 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 lah sudah dikelabui, Nabi OTW. Setelah mereka sadar, mereka takijau, mereka lalai, langsung masuk ke dalam rumah Nabi, nak dibunuh Ali bin Abi Thalib. Tunggu dulu, tunggu dulu. Wak tengok dulu. Lai Muhammad ka nyo ko. Rupo ditengok selimutnyo, Bapak dan Ibu. Ko nak dibunuh ko le? Nak dibunuh? Onde, Ali ko sancanaknyo nyo. Ali ko sancunyo nyo. Ndak bisa ko doh. Ali ko bagak oya ko. Abu Thalib oya ko sancanaknyo nyo. Godang tabongke longan Abu Thalib ko. Wong bagak di Mokah ko, Pak. Ali anak Abu Thalib. Jan, ko ambek masalah ko. Ndak bisa ko doh. Ruponyo lah kono kicuah awak dek Muhammad. Lah bangkeknyo dalu ko nyo. Oh, langsung bantiang setir, dikojau Nabi dek urang Quraisy. Ruponyo mereka cai jojak Nabi. Nabi naiak ka ateh bukik, sampai di dalam, di ateh bukik, ado gua. Apo kecek Nabi? Nabi dibari isyarat, dak mungkin melanjutkan perjalanan, nanti takojau. Mako Nabi masuk ke dalam gua bersama Abu Bakar, dan kemudian sejarah itu pun sampai hari ini terkenal. Nabi dan Abu Bakar masuk, kemudian datang laba-laba membuat sarang, sehingga orang Quraisy lagi tak bisa menengok, Bapak dan Ibu. Panjang cito ruponyo. Kalau ditauin panjang citonyo. Cito manjalang tu jadinyo. Tu apo kesimpulan cito tu, Ustaz? Masalah hijrah ko memang butuh perjuangan, Bapak dan Ibu. Kalau nak berubah jadi elok, dia ndak amuah bim salabim doh. Makonyo dongon ceramah, rajin-rajin wak manongo wirid, lawan hati nan ndak elok bisikannyo, jan maleh disobuik dek urang, jan angku, jan palawan awak. Kalau nak baubah, jan tobal talingo. Awak nak baubah, tapi ndak amuah disobuik doh. Awak nak hijrah, tapi ndak amuah nongo ceramah, ndak amuah nongo kecek urang. Tengok anak awak kini. Payah baubah, dek apo? Palawan. Payah maubahnyo, dek apo? Dongkol, pangicuah, panduto, jagok lo pado awak le. Awak pulo nan diceramahi, eh. Mentangnyo sakolah lah tenggi, awak lo nak diajau, eh. Mano amuah jadi elok anak cam itu tu? Mako, urang Peranap kalau nak baubah, harus dari hati nan paling dalam. Kerja keras, mambuek nan elok tu sulit. Kalau ingin ado kebaikan di dalam diri, mako berhijrahlah. Ndak kan Cino Kotawi jawab doh, baubahlah. Mano nan alun ka masajik, ka masajik lah capek. Mano nan alun nongo-nongo ceramah, dongonlah, poilah ka masajik lain. Ndak amuah jadi elok lansuang jo awak doh. Harus ado awak perubahan tekad awak. Amak lai dongau dinyo? Lai dongau? Ha, kalau nak berubah, dongon ngak urang. Jan bantah-bantah juo. Ko dongon ngak laki. Dongon ngak anak. Untuak jadi elok ko harus ado sumangik awak. Ruponyo Nabi tu pindah tu luar biasa perjuangan beliau, Pak. Sehinggo di Madinah itu agamo Islam bersinar. Padahal di Mokah agamo Islam ko ndak taso doh. Ketiko Nabi di Madinah, baru agamo Islam tu besar, bercahaya. Makonyo pusat Islam tu ruponyo di Madinah tu lah, Bapak dan Ibu. Bagaimano Nabi mewujudkan itu? Butuh perjuangan. Itulah yang perlu diambiak dek masyarakat jemaah Masjid Sultan Kecamatan Peranap ko. Harus sungguah-sungguah awak untuak nan elok tu. Harus berkorban wak. Ha, bapo dinyo? Lah dapek ciek tu kan? Bao baliak itu tu. Bao baliak kaji tu. Yang kaduo, wak ambiak hikmah lai. Apo hikmahnyo, Ustaz? Peringatan tahun baru Masehi apo? Tahun baru Hijriah ko? Semangat peringatan tahun Hijriah tak lepas dari bagaimana perjuangan Nabi dan sahabat-sahabat yang mulia untuk memakmurkan masjid, Bapak dan Ibu. Rupo cito tahun baru ko ndak lopeh di masajik doh. Sebab Nabi mambangun masajik sampai di Madinah. Tu apo masalahnyo kini ko, Ustaz? Ado ndak masalah dunio kini ko? Banyak. Salah satu masalahnyo apo? Peristiwa yang digambarkan dek Kanjeng Nabi dulu. Apo kecek Nabi? Akan datang nanti kepada umatku suatu zaman. Zaman itu luar biasa. Di mana zaman itu? Wa masajiduhum ammara. Masjid dibangun oleh umat hari itu begitu megah, begitu luar biasa. Maaf cakap, tapi sayang seribu kali sayang. Wa hiya harabun minan nar, wa hiya harabun minal huda. Tapi sayang seribu kali sayang, masjid tidak jadi tempat hidayah bagi umat hari iko. Masjid dibuek ancak-ancak, tapi ndak jalan hidayah situ doh. Dek apo? Sebab masjid sunyi dari penghuninyo, Bapak dan Ibu. Ko tu peristiwa kini terjadi ko, yang disabuik dek Nabi tu. Urang kini mabuak balumbo ambiak masajik. Ko masajik ancak. Dongon elok-elok kecek Ustaz Bom Bom, nan sulit tu bukan mambuek masajik. Betul ndak? Yang sulit bukan mambuek masajik. Masyarakat dusun, desa, kelurahan, kecamatan Peranap sukses mambuek masajik. Luar biasa. Masjid Sultan. Tengoklah keramiknyo ha. Sawarna ado baju ambo, tengoklah. Ko ndak ambo sangko-sangko ko doh, Bapak dan Ibu. Ndak salah piliah baju ambo cako poi doh. Ruponyo sawarna. Ma, sampai keramik ka loteng ko kan luar biasa ko. Urang ajo alun bakeramik dindiang leh. Ko lah sampai ka loteng, pakai AC. Ndak tangguang-tangguang AC doh ha. Lai iduik ka nyo ndak? Ah, lai, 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 lai nyo. Kalau ndak kan iduik doh, tonggen je lah, Bapak dan Ibu. Iduik acara cacakali ko. Awak ko mai pai basi AC ko tio ko. Ha. Lah, speaker, ha, tengoklah. Kipe, ado AC, ado kipe. Luar biasa, karpet luar biasa. Apo juo masalah leh, tompek uduak mantap. Tapi maaf cakap, yang sulit tu ndak buek masajik doh, ayah mak. Yang sulit tu maisi masajik. Tu apo masalahnyo, Ustaz? Siapo nan kan maisi masajik As-Sultan ko? Ndak kan mungkin urang Sitan lo maisi doh, Pak. Ndak kan mungkin urang Kalayang lo ko mai pai sumayang doh kan, iyo tio? Ado Kalayang co namo jigo, Pak? Ado Sitan, yo? Ado tabaco dek ambo Kalayang namo. Entah desa situ, tak apo gak, kecamatan lo. Allah, ado Kecamatan Kalayang. Ah, apo su namo desanyo? Desa Sitinjau apo? Selanjut. Ayo, Bukik Selanjut. Ado pasau tu suruah dek ambo Sitan, Bukik Selanjut. Ndak mungkin urang sinan lo ko mai solat doh. Tantu urang siko malah solat ka masajik ko. Jan sampai masajik awak sunyi, amak ayah. Kalau sunyi masajik kalian salat jamaah, ndak kalian amuah ka masajik, kalian buek masajik ancak-ancak, sampai baseh masajik kalian, tu ndak kalian ka amuah ka mai, amuah kalian pai ka nan lain leh, kakin-kakin kalian, sunyi masajik. Istahwasta sayatin, sakampuang-kampuang ko lah bakawan akrab jo setan, Bapak dan Ibu. Lah batul lah liak. Iko batul tawi je ko, babo je ko. Iko nan batul-batul je nampak nan basabuik ko. Bialah, Pak, Mak. Memang nan batul tasabuik-sabuik je tawi tu. Ya, makonyo mulailah. Molah kito isi masajik, baolah anak awak ka masjid. Jan hanyo kito ko, kalau masalah mambuek ndak sulit bagi urang siko doh. Mulai dari ko, partamo sampai kini, Luar biasa. Tapi ingat, beban kita bukan hanya membuat masjid. Kalau masalah membuat masajik, yang banyak dapek pahalo adolah yang baimpak basadakah. Tapi, kalau pengurus masjid hebat, bisa urang datang ka masajik, nan paling banyak dapek pahalo pengurus masajik, Bapak dan Ibu. Mako samo-samo awak berbagi pahalo ko. Kalau lai ado impak sadakah awak, dapek pahalo. Kalau ndak, maisi masajik tu dapek dek awak pahalo. Mako kini di mano posisi kini? Awak sabagai jamaah, awak sabagai pangurus, awak sabagai donatur, kalau nan tigo elemen ko ndak sajalan, ndak baisi masajik Sultan ko suok ko doh. Harus sajalan wak, Bapak dan Ibu. Ndak bisa pangurus lapeh kojo sorang no. Ndak amuah dipalapeh doh. Jamaah harus dibolo, jamaah harus diperhatikan. Tengok salero jamaah, pangurus tengok, buek kebijakan nan hebat-hebat, nan mantap. Sasamo bapangku tangan, nan darmawan ko san donatur, ndak kan bapikia mangolun kepiong, mangolun duit. Di apo? Manengok pangurus sumangek, manengok jamaah sumangek. Tukau Soekarno-Hatta tu mangalir Canduayu, Bapak dan Ibu. Banyak urang kayo-kayo di siko, nan darmawan nampak dek ambo. Kalau den tengok wajah-wajah dermawan ni apak ko. Amin. Ha. Masalah urang bapiti ko ndak tantu dek awak doh, Pak. Kadang ado gaya nan mantap, tapi ndak bapiti doh kan. Ai, cino ambo ko gaya je ko nyo ko. Ado lo urang ko gaya biaso je nyo, Pak. Rupo dolar banyak ruponyo. Kalau bajalan lah cino nak mati je, Pak, tu. Rupo rekening ko san latih ruponyo. Allah. Ko acu ko luar biasa kalau inyo dermawan ko, Pak. Luar biasa. Iko masalahnyo kini. Kalau untuak dermawan, selamat. Selamat jemaah Sultan, sabab ambo yakin ko dermawan. Pangurus, ambo yakin pangurus lah sumangek. Jemaah, yakin ambo, jemaah ko sabananyo hebat-hebat. Tapi kalau untuak ka dapannyo bagaimano? Ingat, semakin tinggi kayu, semakin koncang angin, Bapak dan Ibu. Hati-hati. Mako, semakin mantap awak, kan semakin banyak cobaan. Itu tu PR awak mo samo. Lah tenggi awak, ibarat kayu di imbo, nan tenggi tu, Pak, koncang angin tu. Taso angin koncang tu. Mako, kalau banyak ado masalah di tongah-tongah masyarakat awak, jemaah awak, berarti awak sadang tenggi tu. Tu kuncinyo. Maklum je lah angin koncang, Bapak dan Ibu. Asa samo. Jan ditabang lele, untua beko kan itu yo. Ndak ditabang solusinyo tu doh. Ha, pokok wak tampin samo-samo. Harus wak sokong. Di mano kini? Mudah-mudahan ado semangat kebersamaan mengenang sejarah bagaimano Nabi dan sahabat berjuang untuk memakmurkan masjid. Kalau masjid lah makmur, apo nan dimintak dek jemaah As-Sultan pasti akan diturunkan Allah ka kampuang ko. Amin. Mintaklah sado-sadonyo. Ambo yakin hal iko ko ndak paralu maajau ikan dalam aia lah. Ko luar biasa ko. Ko luar biasa jemaah ko ko. Kini mulai wak isi masajik awak. Paralu dibuek acara wak unggulkan masajik awak di kecamatan ko. Kami di Kecamatan Peranap, tengok dek kalian. Hei, masajik lain! Ruponyo tando semangat jemaah, pengurus, donatur, bukan hanyo wirid malam, dibueknyo wirid subuh berjamaah, dolu salangkah pado tompek lain, Bapak dan Ibu. Siapo nan bisa cando ko ko? Masjid yang sudah kompak, pengurus, jemaah, dan orang-orang berpengaruh, donatur. Kalau lah sajalan tigo ko ko, Pak, bahkan wirid subuh pun melatui bisuak. Cubolah. Ambo acok wirid subuh di Ujung Batu, di Rohul. Tu Rohul tu wirid subuh luar biasa tu, Pak. Ndak takalahkan sampai kini di Provinsi Riau ko no. Di Provinsi Riau ko, wirid subuh tu lah jenggo di Rohul, Rokan Hulu. Melatui jemaah ko banyak ko ko. Subuh banyak baroko ko le, Pak. Subuh ye banyak baroko le. Memang iyo pakai makan tu subuh tu, tu. Lah isa ndak pakai tu no. Wirid subuh tu pakai makan tu, Bapak dan Ibu. Sok buek wirid subuh, sok ndak nawa lontong sayur tu, poniang urang bisuak. Harus ado, basadakah harus banyak tu. Nyo memang sadakah subuh tu labiah ancak le. Ha, bueklah sasakali wirid subuh suok ye. Undang ustaz-ustaz hebat di Pokan banyak. Bao ko mai. Dak dapek di ustaz tu, ambo je lah telepon baliak. Aman nyo tu, insyaallah, ado nyo. Tapi sabuik jauah-jauah kan itu. Ustaz, kami mambo Ustaz ka Peranap. Oke, bilo buek subuah. Oke, siap nyo ambo. Cai cuanti ciek, cai inoman ciek. Ha, siko subuah. Melatui subuah ko. Alun jagok kalau banyak ko wirid malam ko le, Pak. Wirid subuah banyak ko, ha, doh. Subuah tu paralu awak jago. Cubolah buek. Alah ado wirid subuah di siko ko, Pak. Alun lah. Alun lah. Wirid subuah lah. Ha, cubolah, cok. Nak manengok rahmat tu malatui di Masajik Sultan ko, cok. Sayang tu lah Taala kalau jago subuah masyarakat ko sodo aman nagari ko, ko. Bueklah subuah-subuah tu. Tapi kawa banyak parokok le usahokan tu. Jan kikik-kikik lah mak le, ndak iko, ndak kawa mutan, ndak tolong dek mutan, gombuang wak cuk subuah tu. Ngobo mutan cuk payah wak tu, kalau malam ko aman nyo ko. Tapi kalau acara subuah tu memang ayo nan condo-condo boe bobui tu, bapak dan ibu. Lontong, kutupik sayu tu, nan cigoreng, ha. Ndak amuah tolok-tolok dek godok tu doh, ndak lancai tu doh. Itu amuah teler tangguang awak cuek tu. Ya, Pak, ya? Aman. Kalau malam ko aman nyo ko. Nyo lah sudah makan sodo cako mah. Tapi kalau subuah tu baliak pai masajik, mano lah ado nan makan kan itu. Alah, terakhir. Mak, lah bapo kaji awak tu, Bu? Duo. Nan partamo tadi apo? Mengenang, mengingat sejarah Nabi tantang pindah ka Madinah. Luar biaso ruponyo, nak dibunuah Nabi tu. Makonyo awak kalau nak berubah, harus pengorbanan ado. Untuk menjadi lebih baik tu harus ado perjuangan, Pak. Ndak amuah manunggu-nunggu hidayah datang, ndak ado cito tu doh. Dongon ceramah, dongon nasihat urang, ajak urang ka nan elok, bo, gaspol kali. Tu baubah awak, insya Allah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Nan kaduo, apo cako? Bagaimana perjuangan Nabi dan sahabat memakmurkan masjid. Iko syiar Islam di siko, Pak. Manengok godang Islam di Peranap, indak di lapangan doh. Kalau di lapangan ponuah dek umat, pasau malam, layar tancap, tu disabuik Peranap luar biasa Islam. Apo alasannyo? Pasau malam malatui dek umat. Ndak ado doh. Ndak pasau malam tolak ukur umat Islam godang ndak godang doh. Tolak ukur umat Islam besar di sebuah negeri adalah ketika masjid ko makmur, Bapak dan Ibu. Godang tu do umat Islam di masajik tu, di kampuang tu. Makonyo masajik ko pusat awak, pusat apo-apo awak. Ibadah di siko juo, musyawarah, ancak jadi masajik musyawarah ko lah. Pak, kalau nak musyawarah, masajik buek. Jan bolo musyawarah ka apo le? Ka sekolah-sekolah. Lamak siko le. Kalau musyawarah awak di musola, musola, kadang nak mamboliak meja je ko duo apak tu, geng. Mentang-mentang emosi 160 derajat. Nak buliah salah ngak urang no. Ha, alah tu. Jadi tu je usul le. Itu di sekolah musyawarah tu, Pak. Cubolah di masajik. Eh, masajik sanak, masajik, masajik ni nyo. Makonyo ancak musyawarah di masajik ko, Pak. Ndak urang nak babongi masajik ko doh. Katon tompek solat yo masajik ko, tompek musyawarah ke masajik ko ko. Kalau ado rapek-rapek suok bo masajik suok. Piyo pakai kawa je tu, Pak, kalau musyawarah tu tu. Ndak amuah tu, apek-apek tu, nak pakai nasi je tu. Terakhir, peringatan tahun baru Hijriah memberikan kepada kita pelajaran hebat. Apo pelajarannyo, Ustaz Bom Bom? Introspeksilah diri. Tengok-tengok, tukue dado, dobuak dado tonyai saleo. Den lah baumua bapo malam ko? Apo amal yang alah rutin den buek? Apo yang alun den buek? Ceramah ustaz lah dongau dek den. Den alun juo ka masajik leh. Den alun juo mangaji leh. Den alun juo solat sunat leh. Alun den puaso sunat leh. Solat tahajud alun pernah babuek leh. Impak sadakah den saketek bau. Kasan umua den lah 50. Taleh ado tatido satahun 2 tahun leh. Malam iko wak diingekkan muhasabah, introspeksi, ituang-ituanglah diri kalian sabalun diri awak ko dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakurang lo umua awak satahun ko, Bapak dan Ibu. Jan koton wak tambah tuo, topek dinyo, cuman kun dokek wak ka liang lahat. Kunai, semakin hari semakin dokek dengan pintu kubur. Semakin hari semakin dokek dengan liang lahat. Konang tu lelok tu. Jan baleha-leha jo di dunia ko leh. Kan maninggal wak ko. Banyak juo apak ko, alun kali, alun kali, alun, alun, apo, cuk pagi ciun kali. Dia bi alun juo leh. Mati mendadak kini ko, Pak. Mautul fuja. Kalian dengarkan kabar. Ayyazhar. Kalian akan mendengarkan kabar sampai ke telingo kalian. Mati mendadak, mati mendadak, mati mendadak. Itu pertanda kalian berada di akhir zaman, di mano zaman itu tando kiamat tu lah lengkap, Bapak dan Ibu. Tinggikan tando-tando yang godang je kalu, alun kalu leh. Kalau nan tando kociok lah kalu sodo. Mati mendadak tu termasuk tando kociok tu. Apak amak sangko nan mati mendadak di umua-umua 60, 70, ndak. Nan 70 santai-santai je baunyo. Nan 50 tu banyak mati mendadak, 50 ke bawah. 52, 53 tu mati mendadak banyak, Pak. Kalau den tengok wajah-wajah apak ko banyak nan ka mati mendadak nampak tengah. Eh, jan bongi lah dulu leh. Alun tantu kali kan dia. Eh, mudah-mudahan, kok mati mendadak lewat taat, alhamdulillah. Di satu sisi mati mendadak ko sodap, Pak. Kalau lewat taat di bulan itu tu, awak nan takuik awak mati mendadak, sabulan tu alun pai-pai salat jamaah leh. Ako jan kato nan elok mati mendadak ko. Ako bahayo ko, Pak. Awak kok dapek dokek-dokek nak maninggal tu, taat awak ka Allah Taala. Ndak kan taat jak kocik awak doh. Taat dokek nak maninggal jadi juo lah. Saminggu kan maninggal, sabulan kan maninggal, satahun rancak bonau, 2 tahun luar biasa. Kok ndak doh. Saminggu nak maninggal, alun juo ka masajik leh. Hei, sampaikanlah. Bu, Pak, sampaikanlah, sampaikanlah. Ndak takuik? Indak takuik? 100 hari kan maninggal, ado tandonyo. Ko dalam kitab Daqaiqul Akhbar. 100 hari kan maninggal, kato Imam Ibnu Jauzi, bergetar kaki sebelah kiri di waktu sore, Pak, setelah asar. Bergetar enak, 30 dotiok getarnyo. Ndak asam uwek nan bangkik ko doh. Bergetar hebat. Setelah salat asar. Kalau acok bergetar kaki sebelah kiri setelah salat asar, pogang copek, satu ari kali ko. Ndak ado, ndak ado. Tengoklah bisuak. Ko ndak nakuik-nakuik ko doh, Pak. Kalau takuik, apak ka masajik lah kan, iyo, cio. Ko ndak takuik-takuik, memang harus takuik ko, ndak bisa ndak ko doh. Ha. Tahu, eh? Ha. 40 ari kan maninggal. Ko satu ari jago tu? Tando 40 ari leh. Posi. Ndak ado leh mayo. Posi leh tantu dek urang Peranap. Apo bahasonyo posi, apo? Pucat, pucat. Sojuak. Posi, ndak tantu poci, tu lah parah ko. Poci awak jo baru makan ni aja. Ndak bamayo leh, ndak cerah leh, Pak. Pucat bantuaknyo. Amak-amak lotio no amak babodak, tapi kalau lah 40 ari kan maninggal lo, mak, pucek bantuak. Pasang no bodak iko, bodak itu. Ha, tu mako kalau amak bacamin tengok wajah tu. Alah pucek, aku 40 ari kali ye. Iko ciek bacamin, tengok camin tu dapek pelajaran awak. Ko sekadar bacamin taruih je. Tengok janyo lah pucek. Baliak di siko langsuang ka camin beko, tengok baliak. Ruponyo, Pak, maaf cakap, malaikat maut sakali 21 minit ditengoknyo awak. Sababnyo manengok awak 70 kali sahari. Sakali 21, ha, wirid waang bom, aman tu. Ha, lah main batu lah waang nyo. Mako hati-hati, Pak. Malaikat mauik tengok awak tawi ko main batu tawi je tengok, eh. Ado apak ko memang mabuak dek main batu kini. Maninggal suak no, sogo manukui batu tu, abih can tu. Abih tua tu, Pak. Nyo main-main batu, yo lah tuo-tuo ko lah. Ndak batawo doh, samo jo dinyo. Omo lah batawo jo lah, kalau ka nangguang-nangguang jo lah. Samo jo dinyo. Main batawo, ndak batawo, ndak langsuang batawo bajudi tu doh. Setan tu ndak mangajarkan lansuang batawo. Partamo main-main, nan kaduo mulai cubo-cubo lo jinjong botol. Kamudian ko, oh, cubo-cubo lo kalajeng jongkok. Kamudian kuang sonang, tinggi nada. Ah, aia lah, pakai aia lah, lai lamak saketek. Ah, kuang juo lai. Kalu jadi duit lai, Pak. Ndak lansuang bajudi jo doh. Ado ansu-ansunyo caro parmainan setan tu. Kok jo setan kan dilawan, kan itu? Tobatlah, Pak, capek maninggal, Pak, ko lai. Posi wajah, tak cerah. Tu 40 ikan maninggal. 40 ikan maninggal tu diikuik awak dek malaikat mauik tu, Pak. Ndak tinggan je lai. Tu 40 ikan mati tu. Kalau ado awak ditakuti-takuti sasakali, bantuak mato macam antu, ah, tu malaikat mauik tu yang manakuti awak tu. Nyo diikuiknyo awak tahu. Tujuah ari ikan maninggal. Berubah perangai, berubah wataknyo, berubah seleranyo. Yang biaso suko makan banyak, tujuah ari ikan maninggal tu ndak nak makan doh. Iyo. Apo keceknyo maninggan perangai, Pak? Ko nan maninggan perangai tu ko tio. Tujuah ari ikan maninggal tu maninggan perangai baso tu. Biaso panggolak, tujuah ari ikan maninggal tu ndak nak golak doh. Biaso ndak poponanyo makan apo tu, makan terasi, tujuah ikan maninggal tu makan terasi dek tu, Pak. Nan ndak pernah dimakan dicubo dek tu. Nan ndak nio tu dimakan, nan makan ndak nionyo tu. Ah, tu tujuah ikan maninggal terjadi tu. Kalau ado nan cano tu memang tasabuik maninggan perangai abang ko. Lah ado rumah Pak, Mak nan maninggan perangai lah ado nampak. Entahlah. Aku hati-hati lelok, Pak. Lanjut. Tigo hari ikan maninggal. Anggota tubuh mengucut, ngerucut, masuk ke dalam. Telingo masuk ke dalam. Hidung agak tenggolam saketek, mato agak cokong. Ke nan parah bana kiah, iko jatuh bapak dan ibu. Makonyo urang maninggal ko iko diikat baliak dengan kain. Iyo ndak? Sebab iko lah jatuh tigo ari ikan maninggal ko lah guyah. Geraham ko, ko lah guyah. Mako diikek baliak nyo maninggal tu diikek baliak. Supayo iko jan kalua ayu liunyo, ayu liu, apo, ludah. Sebab tigo ari ikan maninggal ko iko lah tabukak sampai arwah tu kalua tangango. Ha. Ah, mako dikokon baliak. Tu tigo ikan maninggal ko lah mulai guyah ko, turun-turunnyo. Mako baliak dari siko tengok comin, kalau lah turun nonyon copek tu ah. Ikek copek, ko bahayo ko, yo, tigo ari ko lai, yo. Tengoklah, Pak, oso-oso lah, lah guyah alun lah. Bisa dia suaso dia tu. Ha. Ha, tongguang lah. Sehari kan maninggal. Tengok ko ah. Iko ilmu, kalau picayo, alhamdulillah. Kalau terjadi, ado terjadi. Nan ndak terjadi, ado juo. Iko pengetahuan awak, ilmu awak. Dongan je lah. Kalau ado tando-tando iko tu ndak jadi mati doh, alhamdulillah. Kalau mati, macam mano? Awak ndak juo bubar doh. Awak lah dongo kaji. Sehari ka maninggal tu, bedesir angin siko. Bukan tensi yang naiak, bukan kolesterol yang naiak, tapi angin itu menaikkan rambut di siko, Pak. Tu sehari tu lah. Acok naiak tu. Sojuak-sojuak taruih. Aku tengok ko, ko paling rasonyo kia. Kecek guru ambo ko tandonyo. Picik kuku. Kalau ndak raso dipicik kuku ko le, tu ndak jauah malaikat mauik dulu le, Pak. Cubo picik kek kawan kini, taraso ndak? Cubo picik. Kalau le taraso tu alun dah le tu. Oh, sakik-sakiknyo tu aman mo do, aman mo do. Ado cancuk pagi dulu le tu kan. Gora-gora bantuak, Pak, tapi jan golak. Dalam gawat jan golak, di lu golak lah. Dalam menangislah. Kenapo? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Itunglah diri kalian sebelum diri kalian dihitung nanti oleh Allah. Ndak ado yang kan manolong awak kalau ndak amal yang kan dibawa mati doh, Bapak dan Ibu. Iko ko ndak tompek tinggal awak ko doh dunia ko. Dunia bukan tempat tinggal, tapi dunia adalah tempat awak meninggal, Bapak dan Ibu. Ndak tompek tinggal ko doh. Mako jan baleha-leha dunia ko. Jan dikoja bono dunia ko. Jan awak terlena di dunia ko. Dunia semakin dikoja, macam minum air laut, semakin diminum, semakin haus, wak, Pak. Mako dunia ndak bisa dikoja doh. Semakin diminum, semakin auih. Tu perumpamaan dunia, seperti air laut. Jadi kojo-kojo lah. Gilo wak mandulin dunia ko. Pangkat dikojo, ujung-ujungnyo pensiun. Haroto dikojo, ujung-ujungnyo sakik. Mano guno haroto le? Dan dikojo dunia ko le, tibo baramal, baramal. Maninggal wak suok pagi, apo nan kan dibawo baliak? Amak ayah, amal tu kan dibawo baliak. Nan maleha je lah, lah tuo-tuo ko. Banyaklah solat sunat, banyak mangaji. Infak sadakah, tolong urang-urang susah. Boleh musim corona ko le, banyak urang susah kini. Solat jamaah lah, Pak, ko. Jan maleh-maleh juo ka masajik ko le. Maninggal taun ko, suak tengoklah ko nak maluluang dalam kubua suak. Alah den sampai utang nan tu, Pak. Ndak apak amuah dah, tacora je lah dulu, ndak dapek aja dah lah. Lah? Tasingguang anak naiak tasaduk tahun 10 sambajai, bahaso yang kurang berkenan, tutur kato menyinggung dari lubuk hati yang paling dalam. Ambo mohon maaf, Bapak dan Ibu. Lai dimaafkan? Kalau kurang sonang, apak doa amak, tunggu dan sudah wirid gagak. Mano awak minum kan, ya, tu. Eh, ndak bawa awak tu minum, awak makasuiknyo. Ha, datanglah. Malam bisuak ambo di Masjid Al-Kausar. Ndak samo kaji tu, Pak. Jadi jauh lah, Pak, leh. Malam tadi ndak samo kaji tu. Malam suak pagi, ako lebih parah lo malam suak pagi ko, leh ko. Datanglah, pakailah Honda tu, walaupun alun lunas, bolah pai mandanga ceramah. Pakailah oto tu. Pailah. Ngapo awak di rumah-rumah, tibo malaikat mauik, awak kan mati je di jalannyo, di rumah kan mati je nyo. Rancaklah mati dalam baramal lah. Jadi Ustaz Bom Bom bukan tak bisa berlama-lama. Tigo kaji turus sabono kalau dipakai itu luar biasa, Bapak dan Ibu. Kalau ambo tambah beko ye, mutah beko payah ambo eh. Nyo lomak kaji ko saketek le, Pak. Tanyo di urang di rumah, "Oi, sapo ceramah tu manggelegar?" "Ustaz Bom Bom tu dari Kampar tu." "Oh, iyo tu sangik botul Ustaz tu." "Apo kajinyo?" "Banyak tu sampai ne, apo-apo." "Deh, pokok banyak tu." Nah, tu, tu. Cuma banyaknyo ambo lah ketek le. Tapi kalau le tigo kan tigo sampai Ustaz tu. Apo tu? Nan pertamo, mangonang sejarah cuito hijrah Nabi. Oh, ruponyo luar biasa perjuangan Nabi hijrah. Tu apo le, apo le? Nan kaduo, sumangek Nabi dan sahabat memakmurkan masjid. Memang memakmurkan masajik ko memang harus sasamo awak ruponyo. Ndak bisa dibebankan kek pengurus. Iko bukan masjid pengurus, ko masajik awak ko. Ndak bisa dibebankan kek jemaah, ndak bisa hanyo donatur kok lah mambuek, tu ndak awak soto doh. Awak pun harus berperan mengisinyo. Donatur lah mantap. Oh, oh, je nyo, Pak, nyo ndak, ye pai jo datu doh. Oh, nyo. Ah, tu apo le, apo le, apo le? Nan katigo, ah, itu memang mantap bana tu. Apo tu? Tando mati nyo. Ah, tu ndak mau mandanga tu doh, Pak. Sampaikan dakek yang ndak poi malam ko. Insyaallah, hidayah kito bagi-bagi. Tinggal kita mendapatkan taufik. Amin ya rabbal. Terima kasih Bapak dan Ibu. Kalau lah ndak bongi apak do amak le, ambo sonang bonau, jan ambo dibai salah, ambo pun ndak ado doh salah, bongi ka apak amak doh. Alhamdulillah. Mari kito badoa dan kito minta mudah-mudahan tahun ko lebih baik daripada tahun kemarin. Amin. Mudah-mudahan sumangek amal ibadah kito meningkat. Amin. Mano yang alun ka masjid, ka masjid lah copek. Amin. Mano nan alun salat sunat, baco Quran, copek lah. Jan main-main juo le. Mano nan alun apo mangaji, mano nan alun puaso sunat, cubolah puaso sunat. Isuak ado puaso Asyura namonyo, Bapak dan Ibu. Tu puaso Asyura tu luar biasa, 10 Muharram. Tangkoklah, godang pahalonyo tu. Godang pahalonyo. Ya? Makonyo mulailah, mano nan alun umroh, manabuanglah. Walaupun alun pai le kan, tapi bilo pai ndak jaleh dek awak doh. Pokoknyo baramallah. Ndak ka lamo di dunia ko doh, paling-paling 60, 70 tahun kecek Nabi. Umua umat Nabi Muhammad ko samakin tuo samakin singkek, Pak. Samakin tuo samakin singkek. Kini masih ado nan 70, bisuak ndak kan ado lai. 10 tahun lai, 5 tahun lai, ndak kan ado nan 70 lai. Mungkin di bayo-bayo anak-anak ko bisuak umua 50 paling tinggi isuak kali. Taso dah awak, Pak. Kini nan maninggal kini umua 50 banyak mah. Aku bapikia lah, jan main-main juo lah. Lah, mudah-mudahan semangat kito, kekompakan kito semakin mantap. Amin. Jemaah kito semakin bersatu. Amin. Dan ke depannyo negeri awak dirahmati oleh Allah. Jauhkan negeri kami dari bencana musibah. Amin ya rabbal. Terima kasih Bapak dan Ibu. Mohon maaf sekali lagi, bahasa yang tak berkenan, tutur kata menyinggung. Yang benar datang dari Allah, yang salah datang dari kami. Kami mohon diberi maaf yang sedalam-dalamnya. Terima kasih. Subhanakallahumma bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.